فلو قد ذقت من حلواه طعما لآثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва саллам, сирасы, джашауу. Кетген дерсде Ухуд къазауатын айтхан эк. Ухуд къазауат тюл, Бадр къазауат. Бадр къазауатын айтхан эк. Эм биринчи тюбешиу болгъанды муслиман адамла бла Меккада мушриклени эм биринчи тюбешиулери болгъанды. Ары дери ол меккачыла азаплап тургъан болмаса, къамала бла къан тёгюлюп, аллай бетден бетге уруш болмагъанды. Биринчи уруш болгъанды, ол биринчи урушну Аллаху Тагъала муслиманлагъа хорламны берген этгенди. Кетген дерсде айтхан эк да, къаллай бир ачыулары неме этгенин, джылагъанны харам этип, Мекканы ахлусу ёлгенлерине джыламагъанла. Немеден келген, ол Абу Суфьян, ол уллу караваны бла, тюелери бла Меккагъа келгенде, ол болгъан этилген алайда рысхыны, ненча рысхы алып келген эселе да, барын да оноу этгенле, къазауатха джоюп, энтда бир кере амал бола эсе, муслиманлагъа барыргъа керекди деп, аллай оноу этген этгенле. Муслиманлыла ол Бадр къазауатдан сора кёп турмайын, 7 кюнден башха немеге баргъан этелле. Бану Сулейм деген Мединадан аз арыракъда джашагъан бир племяны опять хапар келип, муслиманлагъа джыйыла туралла, аскер джыйыла турады, сыртларындан урургъа, Мединаны ичине келип урургъа деп, аллай неме келсе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам 2000 немени да джыйып, тюеле бла адамла, аскерни джыйып, 200 адамны немеге ийген этеди, ол джерге ийген этеди. Ол Бану Салим деген племяны ичине ийип, 3 кюнню алайда туруп, къазауат да этмейин, ол племядан муслиманланы келе тургъанларын кёргенлеринде таулагъа къачып, уруш да болмайын, 3 кюнню алайда туруп келген этгенле. Бадрдан сора сразу 7 кюнден болгъанды ол. Андан сора, ол Бадр къазауатдан сора бир ыйыкъдан аллай неме болгъан этеди. Ибн Уахаб деп бир мушрик джашы тутмакъда тургъанды. Муслиманлада, ол Бадрдан сора Бадргъа къазауатха барып тутмакъда тургъанды. Ол бла Сафван ибн Умайя, Умайя да Бадрда ауушханды. Сафван джашыды, бир джашы, бир къарнашы да, атасы да Бадрда ауушханла. Олтуруп тургъанлай бир кюнлени биринде Кябаны немесинде айтхан этеди Сафван: «Ай, мени борчларым барды», — дейди. Сафван тюл, Сафваннга айтады Ибн Уахаб: «Ай, мени борчларым барды», — дейди. «Ол борчларым ким болса да алса бойнумдан, сора сабий къызларым барды, — дейди, — кёп. Аланы да бир юйлендирип, немелерин джабарыкъма деп, бир адам аны барын бойнуна алса, — дейди, — мен Мухаммад деген, Мухаммадны неме этерик эм, — дейди, — ёлтюрюрюк эм», — дейди. «Джашым тутмакъдады, джашымы алыргъа баргъанча этип, Мухаммадны ёлтюрюрюк эм. Аллай бир адам болса», — дегенлей, Сафван айтады: «Мен алайым», — дейди. «Болгъан борчунгу да бойнума алама. Кесими сабийлериме къалай къарарыкъ эсем, сабийлеринге да алай къарарма. Сен ол джумушунгу эт», — десе, Ибн Уахаб айтады: «Только экибизден сора бир адам бир билмесин муну. Таша этмесем боллукъ тюлдю, ма таша барып, джашымы выкуп этгенча этип», — деп, неме, хазырланнган этеди, къамасын да хазырлайды, уугъа да, затха да уруп, иги неме этип, баргъан этеди Меккагъа. Меккагъа барады, Меккада межгитни къатына джетгенлей, Омар радыяллаху анху кёрген этеди. Кёреди да айтады: «Бу шайтан, Аллахны джауу не ишлейди былайда?» — дейди. Сора айталла, неме, выкуп, джашын неме этерге келе турады десе, ансарладан талайын чакъырады да айтады: «Эм шайтанланы бириди бу, мунга сакъ болуп, файгъамбаргъа джууукъ иймегиз муну», — деп, кеси да къамасын чыгъарып, былай бойнуна салып, не ары, не бери неме этерик тюлсе деп, файгъамбаргъа алып баргъан этеди. Файгъамбаргъа алып барса, ол адам айтады: «Кюнюнг ашхы болсун», — деп. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам джууап береди: «Эй адам, Аллаху Тагъала бизге андан эсе ашхы салам юретип, бизге бу саламыбызны ауушдургъан этгенди», — дейди. «Бизни да, джандет ахлуланы да саламлары „Ассаламу алейкум“ дегенди», — деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Алай айтса, бу адам айтады: «Былай да былай, сабийими неме этерге, джашымы алыргъа келгенме», — десе, Тюзюн бир айт, не ючюн келгенинги, дейди. Ол адам айтады, Ибн Уахаб: «Огъай, джашымы, ма былайдады да, аны выкуп этерге келгенме», — дейди. Алай айтса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам энтда айтады: «Тюзюн бир айт, — дейди. — Билеме не ючюн келгенинги». Адамла да билирча, «Тюзюн бир айт», — десе, «Аны ючюн келгенме», — десе, айтады: «А сен олтуруб турмаймы эдинг?» — дейди. «Ма бу кюн, ма бу кюн, ма бу заманда Сафуан бла биргелей Каабаны къатында олтуруб турмаймы эдигиз, — дейди, — джангыз кесигиз? Алай олтуруб тургъанлай, сен мени борчларымы да, ким болса да бойнуна алса, сабийлерими да ёсдюрюб, неме этерге деб, юйлендирирге деб бойнуна алса, мен быллай да, быллай да джумуш этерикме деб айтмадынгмы, — дейди, — сен? Сора Сафуан алайда сеннге айтмадымы, — дейди, — борчну да бойнума алама, сабийлеринге къараргъа да бойнума алама демедими, — дейди. — Къамангы да быллай бир кюнню уугъа уруб, джити этиб келе турмаймыса сен?» — деди. Алай айтса, «Уаллахи, — дейди, — бир адам билмей эди, — дейди, — аны. Мен биле эдим, и Сафуан биле эди, — дейди. — Мен шагъат этеме, бир Аллахдан сора джокъду тыйыншлы къуллукъ этерге. Сен да аны келечисисе, Аллахдан болмаса бу хапары, сен башха тюрлю биллик тюл эдинг», — деб, ма ол Ибн Уахаб деген ислам динни алгъан этеди. Аны ислам динни алгъанын эшитгенде, ол Сафуан бир да бек ачыуланады: «Ёмюрюмде сёлеширик тюлме, ёмюрюмде сеннге сёз айтырыкъ тюлме», — деб, кеси кесине аллай ант этген этеди. Аны ызындан кёб турмай болгъан затла, айтханбыз да, юч чуут племя джашагъанды. Бири Мединаны ичинде, Бану Къайнукъа, Бану Надир бла Бану Къурайза, Мединаны эки къыйырында джашагъанла. Чууутлула бек ачыуланнганла, ачыулары къайнагъан, кюйгенди ичлери муслиманланы хорлагъанларына. Ары дери да сюймегенле, ары дери да игилик этиб турмагъанла. Хорларыкъла деб акъылларында да джокъ эди. Кёрюб тургъанла араблыланы, эки тукъум бири-бири бла къазауат этиб, эки къарнаш бири-бири бла тюйюшюб, кёрюб тургъанды, бирликлери болмагъанды. И башлагъан этгенле, акъырын-акъырын хыянатланы башлагъан этгенле. Ол хыянатларындан бир кесегин айтайыкъ. Бир къарт болгъанды. Ол къарт кюнлени биринде ётюб бара тургъанлай, Аус бла Хазрадж, ол ансарланы, ол эки уллу племяны джаш адамлары джыйылыб ушакъ эте тургъанла. Джыйылыб ушакъ эте тургъанларын кёреди да, сейирсиннген этеди. Ол бирлешиб тургъанларын, орталарында сюймеклик, бирлешлик, бир айны, бир эки айны мындан алгъа бири-бирин ёлтюрюрге деб тургъан адамла, бири-бирине таяныб, бири-бири ушакъ эте турады. И ачыуланады да, ичлерине кириб келеди да, салам береди да башлайды. Буас деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хиджра этерини аллы бла бир да уллу къазауат болгъанды орталарында. Ол къазауатны эслерине тюшюреди. Эсигиздемиди, сиз, Аус, къаллай немеле этген эдигиз? Сиз да, Хазрадж, къаллай затла этген эдигиз? Сизни бир-бирине эсгертиб, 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 алай от джандырады. Огъай, биз ма былай этген эдик, огъай, биз ма былайыракъчыкъ этген эдик деб, огъай, сиз алай этмеген эдигиз, биз ма былай этмесек, сиз ма былай боллукъ эдигиз деб, олтуруб динни юсюнден ушакъ эте тургъан джерлеринде орталарында от джанады. Сора алай эсе кёргюзтейик биз сизге ким кимни онгарыкъ эди деб, туруб къамала, къамала, эй, эй деб, бир-бирин тургъузтуб, бир-бирине болалла ол эки племя наравне, джаш адамла на ровном месте. Файгъамбар алейхиссалату уассалам аны эшитгенлей, адамланы да хай-хай этиб, муслиманла чабыб алайгъа джетелле, ала уже бир къамала чыгъарыб туралла. Джетелле да, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Я маъшарал муслимин, Аллах, Аллах, эй, Аллахны эсгеригиз, Аллахны эсгеригиз», — дейди. «Мен сизни ичигизде тургъанлай, ызыгъызгъа джахилиягъа къайтыб, джахилияны немесин этеми турасыз сиз?» — деб, алайда ол адамла неме этген, ол ачыуларын, къайнаб тургъанларын джукълатыб, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам айтханына сыйыннган этелле. Ол сыйыннганнга ол къарт андан да бек ачыуланады. 2 сагъатны алайда кюрешиб от этед, сора бир адамны Аллахны эсгертгени бла тохтагъан этелле. Андан джыйылыб, чууутлулары оноу этиб, бир зат этерге керекди, акъырын-акъырын деб, аллай затланы этиб башлагъан этелле. Оноу этелле аллай. Эртденбла барабыз, адамла бары къараб тургъанлай динни алабыз, дейди. Динни алабыз, сора ингир алагъа кюн батар заманда келебиз да, миллет тургъанлай, огъай, огъай, чыкъдыкъ динден, алай таб динде тюл кёрейим деб, алай этейик деб, кюн сайын тёрт-беш адам келиб, миллет къараб тургъанлай, биз шагъат этебиз деб, динни алыб, муслиманла да къууаныб, машалла, была да динге кирелле деб. Ингир болгъанлай келиб, аллай джаратмадыкъ, чыкъгъанбыз динигизден, джаратмадыкъ деб, аллай бир затла этиб башлайла. Борчлары болгъан, борчлары болуб тургъанды да, неме, аладан борч алыб тургъанла. Борчларын бермегенле. Сиз аталарыгъызны дининде болгъан сагъатда бу борчубуз бар эди сизге, эй адамла, эй ансарла. Бусагъатда сизге борчубуз джокъду, сиз кетгенсиз, аталарыгъызны дининден кетгенсиз, бизден джукъ излемегиз деб, аллай затла этген этелле. Бир кюнлени биринде муслиманланы бир тиширыулары къумачларын да алыб, немеге баргъан этеди. Быланы базарларына барыб, къумачын сатыб, алтын сатхан адамны къатында олтургъан этеди. И ол зат болуб тургъанды. Муслиман тиширыулагъа тели-чамлы этиб, ары дери да былай бир неме этиб тургъанла. Муслиманлагъа аман айтыб, тиширыуларына сёз этиб, къабыб тургъанла, не тюрлю джаны бла да. Сора кюнлени биринде ол муслиман тиширыу базаргъа барад, сатады къумачын, сора ол алтын сатхан адамны немесинде олтуруб, алтын сайлайды. И тёгерегинде уллу-чуут джашла ала бла чам этелле: «Эй, къыз, бетинги бир ачсанг а, бетинге къарайыкъ, аз ариу тюлсе, аз алай тюлсе, аз былай тюлсе», — деб, чам этелле, бу да: «Тохтагъыз, ачмайма», — деб. Сора кийимини къыйырын ол кеси ангыламазча бир неме этген этелле, илиндирген этелле. Алай илиндирелле, ол тиширыу сатыуун этиб ёрге турса, юсюнден ол илиниб турады да, немеси, ангыламайын ёрге тургъаны бла, юсюню бир кесек заты ачылгъан этеди. Юсю ачылгъанлай, ол тиширыу къычырыкъ-сыйыт этеди, хай-хай этеди. Бир муслиман эр киши болгъанды алай кёрюб тургъан аны. Тутуб алады да, ол сатыучуну ол алай этгенин урады да ёлтюреди. Аны ёлтюргенлей, чууутлула джыйылалла да алайда бу муслиманны ёлтюрелле. Алай этеди да, сора ол муслиманла хай-хай этелле, чууутлула, неме, кесаматны буздула, бизге чабдыла деб. И алайда Файгъамбар алейхиссалату уассалам муслиманлагъа неме этиб, Бану Къурайзагъа барабыз деб чыкъгъан этелле. Бану Къурайза Мединаны ичинде джашагъанлыкъгъа кесини тийреси болгъанды, кеслерини къалалары болгъанды. Ол къалаларына кириб, ол къалаларында болгъанла Файгъамбар, Аллахны саламы болсун анга, сахабалары бла болгъан, сахабала Мединаны ичинде да, джукъгъа барыргъа керек тюлдю. 15 кюнню, орусча айтсакъ, осадагъа алыб тургъанла аланы. Сора 15 кюн ётгенден сора ол мунафикъ Ибн Салюль деген, ол Бадр къазауатдан сора динни алдым деген, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам былай тутады да, дейди, кийиминден, иймейди. Эй Аллахны келечиси, ислам дин келгинчинге дери была бизге бир да кёб хайыр этиб тургъанла, бизге джаула чабхан сагъатда была бизни къоруулаб тургъанла, была бизге бир да кёб хайыр кёргенбиз, энди быланы тутуб алыб, ёлтюрюб къояргъа боллукъ тюлдю деб, тутуб, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ары ий мени деб, бу да иерге унамайын, талай заманны ма алай кийиминден къадалыб, сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам эм ахыры быланы неме этген этгенди, иджла дейле. Мединадан чыгъыб, болгъан неме, сауутларын да, рысхыларын да, нелерин да къоюб, джангыз сабийлерин, кеслерин алыб, ары Шамгъа чыкъгъан этгенле, Саулай племясы. Саулай племясы Шамгъа чыкъгъанла, алайда бир джерлени биринде кёбюсю ауушханла, бир кесеги ары-бери чачылгъанды. Ол племяны ма алай этиб, Мединаны ичинден ол хыянат ючюннге чыкъгъан этгенди, эки, ол бир племя къалгъан этелле. Аны ызындан не болады? Кёб турмайын, Абу Суфьян аллай ант этген этеди. Мен джуууннукъ тюлме, мени башыма суу тиерик тюлдю, мен Мединагъа барыб, муслиманлагъа заран салмасам деб, Мединагъа келиб, Мединаны къыйырында 200 атлы аскери бла аланы алайда къоюб, кеси кече бла Бану Надыр деген чуут племя тышында тургъанды да, аланы башчыларына барыб, Хай ибн Ахтаб деген. Ол: «Кет ары былайдан, бизни муслиманла бла договорубуз барды. Сизни бла башха не тюрлю да джумуш этмезге, ары кет», — деб, сора ол башха чуутлугъа барыб, анда кечени да къалыб, хапар да билиб, кече бла алайдан чыгъыб, аскери бла Мединаны къыйырына кириб, эки муслиманлыны да ёлтюрюб, талай бир затны да кюйдюрюб, кече бла бир, айталла, ол партизанский вылазка деб, аллай бир хата этиб, Абу Суфьян кетген этеди. Ну, антыма толу болдум деб. Аны ызындан Гъазват Зи Амр деген неме болгъан этеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мухаррам айда ючюнчю джыл энтда немеге чыкъгъан этеди. Опять племяланы бири Мединадан узакъ болмайын, аскер джыя туралла деб хапар келеди да, 450 муслиман джыйылыб, сиз ангыларча, Бадр къазауатда 300 бла кесек болгъанды да, 400 бла 50 муслиман джыйылыб, ол джерге баргъан этелле. Ол джерге барыб, опять бу ол алайда ол мушрикле, ол элни мушриклери къачыб таулагъа чачылалла. Бир айны Файгъамбар алейхиссалату уассалам аскери бла алайда тургъан этеди, кетмейин. Биринчиси, кёргюзтюр ючюннге бютеу болгъан, энтда алай этерге излеген ол бедуинлеге, ол Мединаны тёгерегинде джашагъанлагъа, Муслиманланы къарыулары барды, не тюрлю да бюгюн кюн муслиманлагъа аллай зат этерге боллукъду деб, экинчи ол племя къоркъурча. Сауайны не юйлерине, не ахлуларына келелмейин, анда-мында чачылыб тургъан этгенле. Бютеу Сафар айны Файгъамбар алейхиссалату уассалам алайда тургъан этгенди аскери бла. Аны ызындан кёб турмайын, Каъбуль Ашраф деб чууутлу болгъанды. Кесини, сиз ангыларча, бир да бай, бир да онглу адам болгъан. Кесини отдельный къаласы болгъанды. Анасы Бану Надир племядан болгъанлыкъгъа, кеси отдельный бир племяча бир зат болгъанды. Онглу адам болгъан, кючлю адам болгъанды. И бир да бек кёрюб болмагъан муслиманланы. Меккагъа да баргъанды, Бадр къазауатдан сора былагъа неме этерге, къайгъы сёз берирге. Сора алайда соргъанлада, сен китаб ахлу, Таураны да билесе, аны да билесе, муну да билесе, тюзюн бир айт. Бизни динибизми тюздю, огъесе Мухаммадны диними тюздю дегенде, къайдан болады аны дини тюз, сизни динигиз андан эсе намного ашхыды, андан эсе намного тюздю дегенди да, Аллаху Тагъала аны юсюнден аятла ийгенди. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. Сиз кёресиз, дейди, бу китаб келген адамланы ичинде аллай адамла барла, дейди. Тейрилеге да ийнаналла, ташлагъа, агъачлагъа да ийнаналла, дейди. Сора ол мушриклеге, дейди, ташлагъа, агъачлагъа табыннган мушриклеге, дейди, сиз муслиманладан эсе тюз джолдасыз деб айтасыз деб, ма бу аят ма бу адамны юсюнде тюшгенди. Ма бу адам къайгъы сёз бериб, ызына Мединагъа къайтыб келиб, стихле бла муслиманлагъа аманла айтыб башлагъан этгенди. Аллаху Тагъалагъа аманла айтхан, Файгъамбаргъа аманла айтхан, муслиман тиширыулагъа аманла айтхан, аузу тохтамагъан. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтхан этген: муъминлени ичинде бармыды киши, бир эр киши муну тохтатырыкъ деб? Ол сагъатда Мухаммад ибн Маслама деб ансарладан бир сахаба болгъанды. Ол: «Эй Аллахны келечиси, разы эсенг, мен ол затны эт тындырайым, — дейди. — Только сен меннге эркинлик бир бер, сени юсюнгден анга аманла, ну, сени ислам динини алмагъанча мен кесими алай кёргюзтюрюкме, сора аманла айтырыкъма. Ол затха эркинлик бар эсе, неме этейим», — дейди да, хо, ол затха сеннге эркинлик барды десе, тёрт тенгин да алыб, ол адамны къаласына барыб, къаласына киргинчи да ушакъ этиб, диннге да бир кесек аманла айтыб, Мухаммадха да бир кесек аманла айтыб, орусча бир айталла, ол адамгъа в доверие кирирча. Сора ол адамгъа в доверие киргенден сора ол адам къаласына да ийиб, кече алайда къаласында бир ашагъан, ичген да этиб, сора тёгерегинде аскери, адамлары зат да рахат болуб, миллет рахат болгъандан сора ма алайда къаласыны ичинде башын кесиб, ол беш джаш бери къачыб муслиманлыкъгъа келген этгенле. Аны ызындан ючюнчю джылда эм уллу болгъан зат не затды? Биз билебиз да, Къурейшлени, Къурейш сурада келеди. Эки уллу джоллары болгъан этген, джолоучула болуб чыкъгъан. Джай чыкъгъанла, джолоучула болуб Шамгъа, и къыш чыкъгъанла, джолоучула болуб Эфиопиягъа. Эки уллу рихлалары болгъанды, эки уллу сатыу-алыу бла. Джашаулары анда болгъанды. И джай келгенди, ючюнчю джыл хиджра этгенли бери, джай келеди. Былагъа барыргъа керекди сатыугъа, бармасала, къыш ач боллукъла. И сагъыш этелле, не этебиз? Бадрда да хорланнганбыз. Джолланы, полностью Шамгъа баргъан джолланы муслиманла къолгъа алгъанла, ётелмейбиз, не этебиз деб турсала, къартланы бири айтад, эски джол барды, дейди. Ма бусагъатда Рияд дейле да, Саудияны ма бусагъатда столицасы. Мединаны ма былай Рияд бла, ма ары Неджд бла обходить этиб, бир да узунду джол, бир да узунду. Ну, баралгъан этериксе Шамгъа деб, ол джолну алыб, Сафван ибн Умайя, ол Умайяны джашы Сафван, караванны, уллу караванны джыйыб, Шамгъа чыкъгъан этед ма ол джол бла. Ол немеге чыкъса, Аббас, Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун, атасыны къарнашы Меккада тургъанды да, письмону ийген этед Файгъамбаргъа алейхиссалату уассалам, эм дженгил джетген посол болуб, ма ол болгъанды. Аббасны бир немеси, адамы, 3 кюннге 500 километрни ётюб, Мединагъа джетген этгенди. Ол письмо бла сора Файгъамбаргъа окъусала, былай да былай, Къурейшлиле чыкъгъанла караван бла, только былайтын бармайла, Недждни юсюб ётерикле, сизни обходить этиб деб, десе, Файгъамбар алейхиссалату уассалам аскерни хазырлаб, ол немеге ийген этеди, алларына ийген этеди. Алларына баралла, кёбюсю, ол караванны сопровождать этген кёбюсю къачхан этелле. Талай бир адамны да ёлтюрюп, ол караванны тутуп, муслиманла Мединагъа алып келген этелле. Тюелерин да, рысхысын да, несин да. Ма ол затдан сора къурейшлиле окончательно немеге келелле, заман джетгенди. Бу джолла джабылып тура элле да, бу караванны да алдыла, бу джолун да джапдыла. Аскер къурайбыз, къазауатха чыгъабыз деп, джангы башчылары, неме, Икрима, Абу Джахилни джашы Икрима биринчилери, Сафван ибн Умайя экинчилери, Абу Суфьян ючюнчюлери, Абдулла ибн Аби Рабиа тёртюнчюлери болуп, тёрт башчылары болуп, аскерни джыйгъан этелле. Ол, айтханыбызча, ол Абу Суфьяндан сау къалгъан караван полностью аскерни снаряжать этерге джетеди. Аны тышында ким не зат берелле эсе да деп, уллу аскерни джыйып, тёгерекде племялагъа да айтып, Эфиопиядан да наёмниклени чакъырып, 3000 аскер болгъан этелле. 3000 аскер болалла, 3000-ден артыкъ тюелери, 200 атлылары, атлыланы башчысы Халид ибн Валид, Мединагъа атлагъан этелле. Мединагъа атлайла. Файгъамбаргъа, алейхиссалату уассалам, аны хапары джетеди. Аны хапары джетсе, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, ол биягъылай этиучюча сахабаланы чакъырып, оноу этген этеди. Оноу этелле да, биринчи оноулары алай болады: Мединада орун неме этейик да, Мединада къоруулайыкъ деп быланы. Алай этелле, аллай оноу этелле, артдан экинчи дагъыда бир-бир адамла разы болмайла. Аланы башчылары болуп Хамза разы болмайды. Эй Аллахны келечиси, келиширик тюлдю, дейди, бизге ол зат. Мединада олтуруп, Медина сакълагъан. Эм биринчи бизни къоркъгъанча кёрюрге боллукъла арабла, къоркъгъанча санаргъа боллукъла. Экинчиси, тиширыула да былайда, ол, бу да былайда. Нетсек да алларына чыгъарыкъбыз деп, Хамза алай айтып, энтда бир кере оноугъа джыйылып, сора экинчи кере алларына чыгъарыкъбыз деп, аллай оноу этген этелле. Джума кюн эртденбла-эртде ол 3000 аскер Меккадан чыкъгъан, Ухуд тауну къатына джетген этеди. Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, да эртденбласына ол оноуну этип, джума кюн джуманы къылып, джумада да немеге, къазауатха туруу деп, къазауатха чакъырып, муслиманла джума намаздан сора чыкъгъан этелле. Ухудха джетгинчинге дери кече бир джерде къалып, ашхамны да, джассыны да алайда этип, эртден намазны къылып, сора кюн чыгъаргъа Ухуд къаяны къатына джетген этелле. И узакъдан прямо ачыкъ, неме, меккачыланы аскерлери кёрюннген этеди. Алай меккачыланы аскерлери кёрюннгенлей, ол динни алып тургъанча кесин кёргюзтген Ибн Салюль деген: «Оллахи, бюгюн уруш боллукъ тюлдю. Бу оноу терс оноуду. Бери чыкъгъан оноу. Аны да тюзге санамайма. Кетдик ызына», — деп, муслиманла 1000 адам болуп чыкъгъанла. 1000 адам. 300 адам ызына къайтхан этеди. Ол Ибн Салюль бла биргелей. Прямо ма былай ол мушрикле къарап кёрюп тургъанлай. Аллаху Тагъала Къуранда айтады, аны ала кетгенин кёргенлей, энтда эки тукъум ансарладан: «Биз да кетермик, аскерибизни ючден бири кетди, не этебиз?» — деп, джюреклерине шек тюшген этеди. Алай тюшсе, Аллаху Тагъала Къурандан аятла ийген этеди. «إذ همت طائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما», — деп. Сизни ичигизде да, дейди, эки тукъум кетерге аз къалгъан эди, дейди. Аллаху Тагъала аланы джюреклерин бегитгенди. «وعلى الله فليتوكل المؤمنون». Муъминле эсегиз, керти муъминле эсегиз, Аллаху Тагъалагъа таяныгъыз деп, 700 адам ма алайда бегиген этелле. Этиучюсюча, Файгъамбар, алейхиссалату уассалам, байракъланы юч этгенди. Уллу муслиманланы байракълары, мухаджирлени кеслерини байракълары, ансарланы кеслерини байракълары. Байракъла этип, муслиманланы да, сора муслиманланы бирине айтхан этеди, алайда джашагъан ансарланы: «Къалай болса да мени, бизни аскерни алай чыгъарыргъа керекди», — дейди. Карта болмаса, ангылаталлыкъ тюлме. «Ухуд къая бизни сыртыбызда къалырча», — дейди. Сора адамланы бири айтады: «Эй Аллахны келечиси, мен билеме джолну, алай акъыртын была да бизге заран этмегенлей, мушрикле, сыртыбыз бла немеге айланырча чыгъараллыкъбыз», — деп, ол адам чыгъаргъан этеди. Ол адам чыгъарыб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам сырты бла Ухуд къаягъа сюеледи. Сора алайгъа сюелсе, эм биринчи этгени, 50 адамны, садакълыланы бир гитче таучукъну башына салгъан этеди. Сыртыбызны Ухуд къая сакълайды. Бир джаны бла былай айланыб келмезча, ма бу тауну башына 50 адам, былайдан кетмегиз, дейди. Хорлагъанмы этебиз, хорланнганмы этебиз, башыбызгъа чыпчыкъла миниб, чыпчыкъла башыбызны ашарыкъ эселе да, ма бу къаядан кетмегиз деб, аллай оноу этген эди, аллай буйрукъ берген эди Файгъамбар алейхиссалату уассалам алагъа. Андан сора ол эртденбласыды. Субботаны эртденбласыды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къазауатны аллы бла айтхан этеди: «Эй адамла, бу мени къамамды, бу мени къамамы хакъ бла ким аллыкъды?» — деб соргъан этеди. Алай сорсала, Зубейр айтады: «Эй Аллахны келечиси, мен алайым», — дейди. Али айтады: «Эй Аллахны келечиси, мен алайым», — дейди. Омар айтады: «Эй Аллахны келечиси, мен алайым», — деб. Алай этселе, Абу Дуджана туруб соргъан этеди: «Эй Аллахны келечиси, а бу къаманы хакъы неди?» — дейди. Алай айтса, Файгъамбарыбыз, Аллахны саламы болсун анга, айтады: «Джауларынгы, хорлагъан джауларынгы ёлтюрген бу къама бла», — десе, «Мен аны хакъын этерикме, эй Аллахны келечиси, меннге бер», — десе, Абу Дуджанагъа берген этеди Файгъамбар къамасын. Сора къамасын алай бергенлей, Абу Дуджананы, белгили, ол джахилиядан бери къызыл немеси болгъан былай, къумачы. Ол къумачын башына байлагъан этеди былай. И аллай белги болгъанды ол, Абу Дуджана ол къызыл къумачын башына байласа, ёлгюнчюннге дери артха къайтырыкъ тюлдю, артына къарарыкъ тюлдю, аллына барыб турлукъду деб, аллай белги болгъан этгенди. Ол къаманы алыб, аскерни аллына чыкъгъан этеди Абу Дуджана. Мушриклени главный, ол оноучулары Абу Суфьян болгъан этеди. Онг джанына Халид ибн Валид аскери бла баргъан этеди. Сол джанына Икрима, Абу Джахилни джашы Икрима, сол джанындагъы флангны неме, башчысы болгъан этеди. Сафван, Умайяны джашы, пешийлени башчылары болуб, ала да кеслерини аскерлерин юлешиб, аллына атлагъан этелле. Абу Суфьян къазауат башларыны аллы бла чыгъыб айтхан этеди ансарлагъа: «Эй ансарла, бизни сизге не тюрлю да немебиз джокъду. Меккадан къачыб келгенле бла аланы башчылары Мухаммад, бизни ортабызны бир къоюгъуз, — дейди. — Биз не Мединагъа деб келмегенбиз, не сизге деб келмегенбиз. Сиз бизге керек тюлсюз. Бир джанына бир туругъуз, биз бла кесибизни ортабызны айырайыкъ», — десе, ачысы бла аманла да айтыб, ансарла джууаб къайтаргъан этелле: «Была бизни къарнашларыбыз бла, биз бир умметбиз, алагъа тийген бизге тийгенчады», — деб. Аны ызындан экинчи турады. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Мединагъа келгенинде, Мединадан къачыб кетгенди. Кёрюб болмагъан не муслиманланы, не Файгъамбарны, Абу Амир Фасикъ деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам фасыкъ деб атагъанды ол. Абу Амир Фасыкъ деген тургъан этеди. «Эй Аус», къачан эсе да Аус племяны тамадасы болуб тургъан. «Эй аусчула, бир туругъуз бир джанына. Керек тюл бюгюн кюн сизни къаныгъыз тёгюлген, биз излемейбиз. Сиз бир джанына бир туругъуз», — деселе, анга да джууаб берелле: «Эй фасыкъ, сен фасыкъ болуб къачхан эдинг былайдан, сен фасыкъгъа тынгыларыгъыбыз джокъду. Аллыбызгъа чыкъсанг, сеннге да кёрсетербизни», — деб, анга да джууаб берген этелле. Бу къазауатха къурейшитле, мушрикле биргелерине тиширыуланы да алыб келген этгенле. Ол тиширыулары да артындан бир саф болуб, эр кишилерин, орусча айтыб бир айталла, подбадривать этген деб. Подбадривать этиб, «Эй, эр кишиле, эй, алай, эй, былай», — деб, къолларына барабанла да алыб, барабанланы да уруб, арт сафда полностью тиширыула сюелген этгенле. Тольха ибн Аби Тольха деб мушрик болгъанды. Мушрикле, билесиз да, ол сагъатда байракъла болгъанла. Муслиманланы байракълары болгъанча, мушриклени байракълары болгъанды. Ол байракъны эм башчысы Тольха ибн Аби Тольха деген бир да онглу, неме, къазауатчы болгъанды, бир да онглу болгъанды. Тюеси бла эм биринчи чабыб алыб, муслиманланы алларына атлагъан этеди. Алай атласа, талай муслиманла ары-бери къачхан этелле. Къоркъгъандан бир да онглу неме болгъанды тюени юсюнде. Тюеси да онглу болгъан, кеси да онглу адам болгъанды. Алай чабханлай, аны кёрюб къоюб, муслиманлагъа арыракъ-бериракъ къачыгъыз деб, Зубайр чабыб аллына чыкъгъан этеди. Чабыб аллына чыгъыб, къаллайлай эсе да, тюени юсюне миниб, ол адамны тюени юсюнден джыгъылтыб, чынгаб тюеден ол адамны юсюне миниб, боюнун тартхан этеди ол адамны. Ол адамны боюнун тартханлай, ол эки аскер бир-бирине кирип, къазауат башланады. Къазауат башланнганлай, муслиманланы эм джигитлери Хамзача, Алийча, Омарча немеге баралла. Къурейшден ол мушрикле тутуп тургъан байракъны аудурургъа баралла. Ол байракъны сакълап тургъан. Ол байракъны сакълап тургъан 10 адам богъалла. 10-усу да бир юзюкден богъалла, къарт аталары бир богъанды. Ата-бабаладан келген къурейшлиледе Мекканы ичинден чыгъып къайры болса да къазауатха барлыкъ болсала, ол байракъ тутуучу бир адам богъанды. Аллах айтса, бир кесекден ол немелерин, ол адетлери бла келгенича, хар кимни не должности богъанын айтырма, ол парламанны кесини должности богъанды, киритлерин ачып, кирип, ол юйню ичинде оноу этген, байракъны тутханны кесини адамы богъанды, ата-бабаладан передаваться этип келип тургъан. Ол къартны 10 джашы, 10 улан, ол байракъны неме этген этгенле, къорууларыкъ богъалла. Бадр къазауатда ол байракъны тутуп тургъан немеге тюшген, пленнге тюшгенди. И бу къазауатны аллы бла Абу Суфьян айтхан этгенди: «Эй аланла, — дегенди, — не да сиз бу байракъны сакълап ёлген этериксиз, — дегенди. — Не да ёлюрге къоркъа эсегиз, къазауат этерге къоркъа эсегиз, ол Бадр къазауатдача позориться этмей кетесиз да, байракъны керти эр кишилеге бересиз да, байракъны керти эр кишиле туталла», — деп, алайсыз да ачыулары болуп тургъан ол адамланы андан да бек ачыуландыргъан этеди. Ал къалай ачыуландырады, урушларына къарарсыз. Ол эм биринчини Зубейр ёлтюред, аны ызындан ол байракъны тутуп тургъаннга Хамза барып, бирин Хамза ёлтюрген этеди. Артдан ол немени, ол байракъны башхасы алад, ол башхасын Али ёлтюрген этед. Артдан ол бири алады, бирин энтда Зубейр ёлтюреди. Алай этип, алтысын бир-бири ызындан муслиманла ёлтюрген этелле. Ичлеринде богъанды Къузман деп бир ансарладан биреулен, ислам динни алмагъанды. Чынтты Мединаны къоруулайма, Мединагъа келип туралла деп, кючлю къазауат этген бир джаш богъанды. Ну, динни алама деп тургъанды, ну, дин джюрегине кирмеген, мунафикъледен богъанды. Къалгъан тёртюсюн джангыз кеси ол адам ёлтюрген этеди. Ол тёгерегиндегилени ёлтюргенлерин айтмайма, именно ол байракъны тутуп тургъанла. Сора ол байракъ аугъан этед. Сора ахыр къалгъан ол байракъны онг къолу бла тутхан этед. Онг къолу бла тутсала, муслиманланы бири онг къолун кесед, сол къолу бла тутад байракъны. Сол къолун да бир муслиманлы кесед, сора бойну бла, ма кёкюреги бла тутады ол байракъны. Сора бир муслиманлы алып урад да, ол байракълары джыгъылгъан этед. Ол байракълары джыгъылады. Къалгъан джерле, ол байракъны тёгерегинде къаллай къазауат бара эсе, къалгъан джерледе ма аллай ачы къазауат баргъан этеди. Эм бек эсгерилген затланы бири не затды? Зубайр айтады. Хадис келеди Зубайрден. Файгъамбар алейхиссалату уассалам байракъны Абу Дуджанагъа бергенинде мен къыйналгъан эм, дейди. Мен атасыны эгечинден туугъан, джууугъу. Хаманда да не аскерни башчысы, не аскерни бир немесини оноу этип тургъан, хам ёмюрюмде бир битваны проигрывать этмеген бир адам. Джюрегим да къыйналгъан эди, разы да болмагъан эм, дейди, ол немени, кесини къамасын Абу Дуджанагъа бергенинде. Ну мен къазауатда кёрдюм, дейди, ол адамны этгенин, дейди. Ол Абу Дуджана къамасы бла файгъамбарны къамасын алып, аллына чыкъгъанны ёлтюрюп, мушриклени аскерлерин ма алай джырып чыкъгъан этед бир къыйырына. Бир къыйырына джырып чыгъад да, эм ахыр сафда кимлелле? Тиширыулалла арыракъда. Сора тиширыулагъа къыздырып барып, былай бир хылымлы, бир кийими, бир заты болгъан бир немени, бу да эр киши болур деп, къамасын алып урама деп, джууукъ келип къараса, ол да тиширыу болады. Зубайр айтады хадисни. Сора, дейди, файгъамбарны къамасын кёлтюрдю да, дейди. Урмайын ол тиширыугъа, ызына бурулду да, опять аскерни, ол мушриклени джырып ызына кетди, дейди. Сора соргъанымда, потом аллай джууап бергенди Абу Дуджана: «Мен, — дейди, — неме этген эм, — дейди, — хурметин кёрген эм, — дейди, — файгъамбарны къамасын тиширыугъа уруп, тиширыуну къанын тёгерге файгъамбарны къамасы бла, аны ючюн урмай къойгъан эм», — деп. Сора Зубайр айтады да: «Сен ангылагъанмы ол тиширыу ким болгъанын?» — деп. «Ким эди?» — десе, «Ол Абу Суфьянны къатыны эди. Сени орнунга мен болсам, мен а урурукъ эм анга», — деп. Алай айтхан этеди. Эм огъурсуз тиширыуланы бири болгъанды да. Абу Дуджана аллай затла этген этеди. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам аллай хадиси барды да, биреулен 1000-ни орнун тутхан деп, аллай сахабала барла. Ол сахабала бары да кеслерича бир джерде бир гитче немечик болуп, ала да ол аскерни джырып ары ётелле, джырып бери ётелле. Не тюрлю джаны бла да ол 3000 къурайшитле, ол мушрик аскер чачылгъан этеди. байракълары аууп, кеслери арыракъ-бериракъ, сора эм биринчи къачып башлагъан тиширыула болалла. Аны ызындан эр кишиле акъырын, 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 акъырын къачып башлагъан этелле. Ала къачып башлайла, муслиманла ызларындан сюрюп, кими да неме ол, билигиз, ол сагъатда немени багъасы бир доллу болгъан. Ол доспехлени, ол щитлени, ол кийилген. Сора кими доспех ала, кими ол ызларындан сюрюп, энди уа хорладыкъ, хорлам къолубузгъа келди деп тургъанлай, ол къаяда тургъан муслиманланы кёбюсю чапхан этеди. Кими мушриклени къууаргъа чабады, кими ол доспехлени алыргъа чабады. 10-дан аз адам къалгъан этеди алайда. Тёрт, беш, алты, джети, ненча эсе да къалгъан этеди. Ары дери Халид юч кере кёргенди бу тауну арты бла чабып, юч кере да ётелмегенди. Бу садакълыла 50 адам уруп ызына къайтарып тургъанла. Сора была бери кетгенлей, ма бу мени немем болду деп, Халид ибн аль-Валид 200 аскери бла сыртларындан келип кирген этеди. Сыртларындан келип киреди да, муслиманла чачылыпла. Алай келип киргенлей, аланы киргенлерин кёрюп, бир тиширыу, Алкъаманы къызы, ма былай айланып келип, ол байракъны кёлтюрюп, къычырыкъ-сыйыт этген этеди. Не къычырыкъ-сыйыт этгенин? «Эй, къурайшле, эй, немеле, меккачыла, ызыгъызгъа къайтыгъыз, ызыгъызгъа къайтыгъыз», — деп, ол флаг бла неме этип башлагъан этеди. Алай этип башлагъанлай, аны кёрелле да, талай бир ол мушрикледен талай бири келип, ол тиширыуну къоруулагъан этеди, муслиманла келип, аны да аудуруп къоймазча. Ол байракъны ёрге кёлтюрюлгенин кёргенлей, артындан атлы аскерни, Халидни кёргенлей, ызларына айланып, бери бурулуп ургъан этелле ол мушрикле. Алай урсала, муслиманлада паника башланады. Паника да башланады, чачыу-къучуу болады. Болгъан затланы бири, неме, кеси хапар айтады. Хабаши, эфиопец, биреулен Джабир ибн Мутъимни атасыны къарнашын Бадрда ёлтюрген этгенле. А муну къулу болгъанды, Джабир дегенни къулу болгъанды. Ол эфиопец айтхан этеди: «Сен, — дейди, — Мухаммадны, ол мени атамы, ол къазауатда мени атамы къарнашы ёлгенди. Сен да Мухаммадны атасыны къарнашын ёлтюрсенг, сени башынга бош этерикме, Хамзаны ёлтюре эсенг», — деп, ол адам айтхан этеди Хамзаны къалай ёлтюргенин. «Бардым, — дейди, — копьёму да алып, акъыртын, акъыртын, акъыртын сезгенлей бардым, — дейди. — Хамза, — дейди, — бай бир сабийлени ичинде аслан талашханча алай талаша эди, — дейди. — Алай барып дыша эди, алай ёлтюре эди, — дейди. — Къатына, затха джууукъ барыргъа къоркъгъан эте эдим, — дейди. — Сора бир онглу адамны кёрдюм да, — дейди, — сакъладым, — дейди, — пока Хамза ол онглу адамгъа тюбегинчинге дери. Ол онглу адамгъа тюбеген сагъатда, ол кючлю къазауат этген. Ол сагъатда болур мени бир немем, мунга урургъа деп, сакълап, сакълап, ол адамгъа тюбеди, — дейди. — Ол адамгъа тюбеп, энди уруш болду дегенлей, Хамза урду да аны башын тюшюрдю, — дейди. — Алайда да джукъ этелмейин, сора бир ташны артына бугъунуп, ол бир ташны артына бугъунуп, акъырын-акъырын джууукълашдым да, — дейди, — копьёму не талгъанымы атдым да, барып къарнына тийди, — дейди. — Къарнына киргенде, — дейди, — бери айланды да мени юсюме чапды, — дейди. — Мен къачдым, — дейди, — алайдан. Мен алайдан къачдым да, — дейди, — ары аскерни ичине кирип сакъладым, — дейди, — пока Хамза аууп джан бергинчинге дери. Сора къарап туруп, ол Хамза аууп джан бергенден сора, къоркъа-къоркъа алай барып, копьёму бери чыгъарып, къачып кетдим, — дейди. — Мени андан сора ишим да джокъ эди, джумушум да джокъ эди, — дейди. — Джангыз бир адамны ёлтюрюрге керек эм, башыма бошлукъ табар ючюн. Мен ол затны этип, къачып кетгенем, — дейди, — уллу къазауатдан». Ма алай болуп, Хамзаны алайда ёлтюрюп, Халид ибн Валид артларындан кирип, мушрикле бери айланып, аллындан чабып, уллу, орусча айтсакъ, уллу паника болгъан этеди. Уллу паника болад, муслиманла къачалла, муслиманланы къачханлары алай болад, бери къарагъыз. Кимлери Ухуд таугъа къачалла, башларын сакълайбыз деп. Кимлерин энди мушрикле хорладыла, нетсек да, ол бурулуп кетгенди да Ибн Салюль 300 адамны алып, къыздырып барайыкъ да, анга ант этейик да, анга присяга берейик да, ол бизни Абу Суфьяндан къоруулар деп, кимлери ары къачалла. Аллай болгъанды, хадиследе келеди. Асыры паникадан бири-бирин танымайын, бири-бирине ургъан этгенле муслиманланы ичлеринде, аллайла да болгъанла. Бири-бирин уруп, бири-бирин джаралы этген, бири-бирин ёлтюрген да болгъанды. Таныялмайын паникадан. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъан эм ашхы, айтханбыз да аллындан, болгъан эм ашхы сахабаланы кёбюсю аллында болгъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам артында болгъанды, биргесине джети ансар болгъанды, и эки мухаджир болгъанды. И Файгъамбар алейхиссалату уассалам алайда къычыргъан этеди. Файгъамбарны эки халы бар. Неда къычырып, сахабаланы бирге джыяргъа кюреширикди, неда кеси ол тёгерегинде тогъуз адам бла къачхан этерикди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къычырса, «Эй, бери келигиз, бери келигиз», — деп, болгъан мушрикле бары да целлери бирди да, Аллахны келечисин ёлтюрген. Юсюне чапхан этерикле. Файгъамбар алейхиссалату уассалам къычыргъан этеди: «Эй, сахабала, бери джыйылыгъыз, эй, сахабала, бери джыйылыгъыз, эй, сахабала, бери джыйылыгъыз», — деп. Алай къычыргъанлай мушрикле таныйла, мушрикле эшителле, юсюне чапхан этелле. Кёп созмагъанлай, къысхада бир-бири ызындан ол джети, Файгъамбарны сакълап тургъан къатында джети ансарны ёлтюрген этелле. Эки мухаджир къалады. Тальха ибн Убайдилла бла Саад ибн Аби Ваккъас. Саад ибн Аби Ваккъас къатында садакъ бла алып джууукъ келгенни неме этген этеди. Ургъан этеди. Тальха ибн Убайдилла джангыз кеси, аллай моментле бола эди, дейди. Онаулан чабышып, джангыз кеси онауландан къоруулап тургъанды Файгъамбарны, Аллахны саламы анга болсун. Ала да хар, орусча айтсам, хар секунд сайын, хар минут сайын Файгъамбарны ёлтюрюрге деп ол джыйылып келген мушрикле кёпден кёп, кёпден кёп, кёпден кёп болуп келип, сиз ангыларча, алайда Тальха ибн Убайдилланы 40-дан артыкъ джарасы болгъан этгенди. Сора, дейди, алай бола тургъанлай, уже къарыуу джетмей, къолунда бармакъларына да уруп, Тальха энди джыгъылдым дегенлей, хадиследе келеди, Саад ибн Аби Ваккъас айтады, былай адамланы башы бла учуп келген къушча Абу Убайда ибн аль-Джаррах джетди, дейди. Адамланы да ары-бери джырып, кесип джетди, дейди. Ол Тальханы да ёрге кёлтюрюп, ол юсюне атаковать этген ол мушриклени да ары бла бери чачып, энди ол Файгъамбаргъа джетдик дегенлей, Абу Убайда ибн аль-Джаррах джетген. Аны ызындан джетди, дейди, Али, аны ызындан джетди, дейди, Зубайр, аны ызындан джетди, дейди, Омар, Абдуррахман ибн Ауф, Малик ибн Кааб джетип, алайда джыйылып, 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 Файгъамбарны алейхиссалату уассалам акъырын-акъырын къоруулап башладыла, дейди. Ала джетгинчинге дери Файгъамбарны алейхиссалату уассалам аллай бир джаралы этгенле, былай бети къандан кёрюлмей эди, дейди. Башына, бетине, аллай немеси болгъанды, ол башына кийип тургъан неме барды да, ол шлеми, шлемини къыйырлары бери джаякъларына кирген этгенди. Аллай бир урулгъанды. Бири энди уа ёлтюрдюм деп, не уралгъанын ма былай плечосундан бери, инбашындан бери энгишге ургъан этген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам эки кольчуга кийип тургъанды да, ол эки кольчугадан бирге ётелмегенди. Ол эм дженгил джетгенлени ичинде болгъанды Мусаб ибн Умейр. Мусаб ибн Умейр алайда урушханды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады да, аллай бир урушханды, 70 джара да алып юсюнде, и алайда шахид болгъан этгенди. Ол немени, вообще Мусаб ибн Умейр Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун, алай бек ушагъанды. Ол Мусабны ёлтюрген адам, Файгъамбарны ёлтюрдюм деп, ызына бурулуп, къачып кетгенди, къычырыкъ сейит этип. Мен Файгъамбарны ёлтюрдюм, мен Файгъамбарны ёлтюрдюм, мен Файгъамбарны ёлтюрдюм деп. Аны эшитгенлей, муслиманланы немелери андан да бек тюшгенди. Кими ары къачхан, кими бери къачхан. Ол къаллай бир адам джыйылалгъан эсе Файгъамбарны тёгерегине, бир риуаятлада 40, бир риуаятлада 35 деп келеди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ала бла биргелей, акъырын-акъырын Ухуд къаягъа чыкъгъан этеди. Ухуд къаягъа чыкъгъан сагъатда да ол атака тохтамагъанды. Ол атака тохтамагъанды. Биреуленни ёлтюрюп, экеуленни ёлтюрюп, акъырын-акъырын, акъырын-акъырын, сора ол немелени бири, къурейшлени бири: «Мен Мухаммадны ёлтюрмесем, кесим ёллюкме, мен Мухаммадны ёлтюрмесем, кесим ёллюкме», — деп, атны юсюнде келип, Файгъамбарны алейхиссалату уассалам ёлтюреме деп келсе, Аллахны келечиси айтханды да: «Муну меннге къоюгъуз», — деп, бир кере ургъанды къама бла. Бир кере уруп, боюн джанына бир джара этгенди. Ол джара этгенди да, сора ол адам къоркъуп, ызына къачып кетген. «Мухаммад мени ёлтюрдю, Мухаммад мени ёлтюрдю», — деп. Алай джетгенде, ол адамла айтханла, бир немелери, бир зат да, байынгда бир джаранг барды, андан сора бир джукъ да болмагъанды дегенде, айтханды да: «Уаллахи, ёллюкме мен бу джарадан, Мухаммад мени ёлтюрдю, тюкюрсе да ёллюк эм, мундан ёллюкме», — деп, и кёп турмайын алайда ол адам ауушхан этгенди. Единственный бир адам Файгъамбар ёлтюрген. 23 джылны Аллаху Тагъалагъа чакъыргъанды. Ма андан сора бир адамны ёлтюрмегенди Аллахны келечиси кеси къолу бла. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам алай тёгерегине ол адамла джыйылып, акъырын, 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 акъырын ол Ухуд къаяны башына чыкъгъан этелле. Ухуд къаяны башына чыкъсала, ол мушрикле чабышып, ары минерге излейле. Ары минерге излеселе, Омар талай бир сахабаны да алып, алларына чыгъып, уже андан ары ол къаягъа минерге къоймайды. Минерге къоймаса, алайда ол муслиманланы къачалгъаны къачханды, къачалмагъан ол ёлюп тургъан муслиманланы барысын дуккуллап башлагъан этгенле мушрикле. Кёзлерин бери алып, къулакъларын кесип, бурунларын кесип. Сора Абу Суфьян келген этгенди. Немеге, Файгъамбар, ол тауну къатына келип къычыргъан этгенди: «Мухаммад саумуду, Мухаммад саумуду?» — деп. Джууап болмагъанды. Аны ызындан: «Абу Бакр саумуду, Абу Бакр саумуду?» — деген. Анга да джууап болмагъан. Андан: «Омар саумуду, Омар саумуду?» — деген. Анга да джууап болмагъан. Сора былай бир кесек тынгылау болгъанды да, андан Омар радыяллаху анху чыдаялмагъанды да, къычыргъанды: «Эй Аллахны джауу, Аллах налат беририк, ол сен сагъыннганла бары да саула», — деп алай къычыргъан этгенди. Алай къычырса, ол Абу Суфьян ызына къычыргъанды: «Биз дертибизни алдыкъ, — деген, — сизден. Ол Бадр къазауатда болгъан ючюннге биз сизни дертибизни алдыкъ. Сен алай айтыргъа боллукъса, ну биз билебиз Мухаммадны да ёлтюргенибизни», — дейди. Сора алай айтса, Омар айтад: «Огъай, ёлтюрмегенсиз, сауду», — десе, Омарны чакъыргъан этед. «Эй, Омар, бери бир тюш да, бери джууукъ бир кел», — дейд. Сора Омар Файгъамбаргъа къарайд, Файгъамбар да, Аллахны саламы анга болсун, эркинлик беред, «Бар, Омар», — дейд да. Сора тюшюп, тюшюп, ары аллырагъына атлагъан этед Абу Суфьяннга. Сора соргъан этед Абу Суфьян: «Эй, Омар, Ибн Къимаа ёлтюргенди Мусаб ибн Умейрни. И Файгъамбарны ёлтюргенме деп кетгенди да, болгъан адамгъа Файгъамбарны ёлтюргенме дейди. Уаллахи, — дейди, — ол мени динимде болгъанлыкъгъа ол Ибн Къимаа деген, мен сеннге бек ийнанама андан эсе. Аллах бла тилейме, тюзюн бир айт меннге ма бусагъатда. Файгъамбар саумуду, сау тюлмюдю?» — деп алай соргъан этед. Алай сорса айтад: «Уаллахи, Файгъамбар сауду, ма алайда башында турад», — десе, «Ийнанама сеннге, ийнанама сеннге», — деп бурулуп кетген этеди. Ол бурулуп кетеди, мушрикле алайда бир кесекни сюелип туралла. Къаллай бир неме этелле эселе да, ол муслиманланы кёзлерин, къулакъларын эталгъанларыча этип, неме этген этелле. Сора алайда сахабаланы бири айтады: «Мен, — дейди, — бай, къарап тургъанлай, — дейди, — бир немени, неме эте тургъанларын, бир бай бети да джабыкъ биреулен къайдан эсе чабып чыкъды», — дейди. Чабып чыкъды да, ол муслиманланы неме эте тургъан адамны урушуп башлады да, кёп да созмагъанлай ёлтюрдю, дейди. Ёлтюрдю да, бери бизге айланды, дейди. Сора бу ким болду деп, бай, джууукъ келип къарасам, дейди, биягъы Абу Дуджана. Анда-мында бирини къырып, андан-мындан бирини къырып, энтда алайда да бирини къырып, эм последний таугъа минип келген Абу Дуджана болгъанды. Сора алай этгенден сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам алайда джукъгъа кетмейин сакълап туралла мушриклени, къачан кетерлерин. Сора арыракъгъа кетгенлей Алийни ашыргъан этед. «Эй, Алий, бар да къара», — дейди. Сиз ангыларча, муслиманла сыртлары бла, сыртлары Ухуд къазауатха айланып турады да, сыртлары Ухуд къазауатха айланыргъа меннге ким джол бла элтирик деп не ючюн айтханды билемисиз? Муслиманла Мединадан чыкъсала, бетлери бла Ухудха къарайла. Бетлери бла Ухудха къарайла. Мушрикле ма былайда туралла. Ухуд тау ма былайдады, была ма мындан чыгъып келелле. Тауланы ичи бла ма былай ётдюрюп, мушрикле былайда тургъан джерден ма былай сюелген этгелле. То есть, муслиманла ма былай Ухуд тауну юсюнде тургъан сагъатда, мушрикле ма былайдан спокойно ма бери Мединагъа келген этерикле. Джокъду препятствие. Сора Алийни ийген этед, бар да къара, дейди. Была атларына суу ичирип, тюелерин неме этеми туралла, огъесе тюелерине хар затланы джегип, атларыны да ат джерлерин тешеми туралла, бар да къара, дейди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтып, Алий акъыртын-акъыртын ызларындан тинтип-тинтип барып, къарагъан этед не эте тургъанларына. Сора къараса, ала ол атларын неме бошлап, тюелерине артмакъларын сала туралла. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам былайда былай эте туралла деп айтса, значит, Меккагъа кетерикле, была Мединагъа чабарыкъ тюлле деп, аланы арыракъ кетерлерин сакълап, ингир бла Мединагъа джыйылгъан этелле. Мединагъа джыйылалла, ёлюклени да асырайла, ёлюклени ичинде аллай неме болгъанды. Файгъамбарны алейхиссалату уассалам хадисде да келеди да, ёмюрде алай джылап кёрмегенбиз, дейди. Хамзаны асырагъан сагъатда джылагъанча. Алай асырагъан сагъатда алай неме этгенди. Кийими, ол сабаны, ол кийими башын джабсала, аякълары ачылыб, аякъларын джабсала, башы ачылыб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, «Джуумагъыз, шахидлени джууаргъа керек тюлдю», — деб, ма алай болгъанларыча башларын джаб деб, башын джабыб алай асырагъанла. Мусъаб ибн Умейр бла да ма алай болгъанды. Кийими къысха болуб, башын джабса, аякълары ачылыб, аягъын джабса, башы ачылыб, аны да башын джабыгъыз деб, башын джабыб, Мусъаб ибн Умейрни да алай асырагъанла. Ханзала болгъанды ичлеринде, эртденбла-эртде ол джума кюнден сора немеге кетген сагъатда, сыйыгъыз мийикде болсун, юй бийчеси бла къалыб, джууунургъа заманы болмайын, алай кетген эди. Аны ёлюгюн асыраргъа барыб къарасала, юсю суу болуб тургъан. Сора Аллахны келечиси, «Бу нек сууду?» дегенлеринде, «Мёлекле джуугъандыла муну», — деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтханды. Ма алай этиб, муслиманланы асыраб, Мединагъа къайтхан этелле. Мединагъа къайтсала, кече къалыб, эртденбласы бла Файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, «Ким ма бу къазауатда кимле неме этген эселе, ала чыгъыгъыз», — дейди. Неме, ма эртденбла-эртде, эртден намаздан сора чыгъыгъыз, дейди. Ол немеле, Меккагъа кетиб бара тургъан немеле, ма бусагъат ангыласала, дейди, бир зат да хорламагъанларын. Файгъамбар да сау, Абу Бакр да сау, Омар да сау, Медина да сау, ёлтюргенле 50 адамны, 60 адамны. Андан сора бир зат да эталмагъанла. Аны ангыласала, ызына къайтырыкъла. Ызына къайтсала, биз алайда алларын сакъларгъа керекбиз деб, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бир деб бир джангы адамгъа къошулургъа къоймайын. Не ючюннге? 300 адам бурулуб кетген этгенле, къазауатны аллы бла атыб. Наказаниеча. Ким баргъан эсе, ма алайда ким къалгъан эсе ол кюн, ма ала барлыкъбыз деб, кими джаралы, кими неме эте, кими къанын байлаб, бары да акъырын-акъырын джолгъа чыкъгъан этелле. Ала джолгъа чыгъыб, мушрикле 60-70 километрни ары кетгенден сора тохтагъан этелле. Тохтайла да, ол кечеси бла ушакъ этген этелле. Биз не зат хорлам этдик деб. Файгъамбар айтханча, биз не зат хорлам этдик? Файгъамбар сау, Абу Бакр сау, Омар сау, Медина турад, муслиманла ёлтюргенбиз а 60-70 адамны. Ызыбызгъа бурулабыз деб, оноу этиб, ызларына бурулгъан этелле. Ызларына бурулалла, Файгъамбар да алейхиссалату уассалам эртденбла бир талай бир джолну баргъандан сора бир къартха тюбеген этеди. Ислам динни алыб тургъан. Сора ол адам айтады, не болгъанды, ну, бир неме да этеди, къайгъы сёз да этеди, ол муслиманланы ауушханларына къайгъы сёз этеди. Сора Файгъамбаргъа, Аллахны саламы болсун анга, айтхан этеди: «Эй Аллахны келечиси, сен аскер бла былай тур, мындан ары барма. Мен динни алгъанымы киши да билмейди, ма бусагъатда сеннге ачыкълай турама. Мен барайым да аланы ызларына бурала эсем кёрейим, сиз былайда сакълагъыз», — деб, ол къарт, ол мушриклени аскерлери бери айланнган сагъатда алларына баргъан этеди. Алларына барад да тюбейди, тюбесе, бу къартны кёргенлерине бла да къууаналла, бир хапар сорайыкъ деб. «Эй къарт», Абай белгили, уважаемый къарт болгъанды. «Эй къарт, хапар бармы, Мединада не болуб турады?» — десе, айтады: «Хоу, Мединада хапар барды. Ёмюрюмде кёрмегенча бир уллу аскер чыкъгъанды, — дейди, — Мединадан, сизни ызыгъыздан бир джетелсек деб келе туралла. Ол къазауатда затда участвовать этмегенле да бары да бирден джыйылгъалла, — дейди. — Аллахым, сен сакъла, мен сизге насихат этеме, — дейди. — Бир амалыгъыз бар эсе, дженгилирек бир кетигиз, ызыгъыздан джетерге боллукъла бу келиуле бла келсе», — дейди. Алай этгенлей, буланы немелерине къоркъуу киреди. Алайсыз да сомневаться этиб, кими ары, кими бери болуб, алай къайта тура элле ызларына. Аны эшитгенлей, бир ызларына бурулалла да, секирелле ары. Сора Файгъамбар да алейхиссалату уассалам 3 кюнню алайда сакълаб, энтда ким болса да бир шайтан неме этиб къоюб, ызларына къайтмасынла деб, 3 кюнню ма алайда сакълаб, 3 кюн ётгенден сора тёртюнчю кюнюне ызына Мединагъа къайтыб келген этеди. Саллаллаху алейхи ва саллам. Айтханыбызча, бу къазауатдан сора муслиманланы ичинде 70 муслиманлы ауушханды. Мухаджирледен джангыз тёртеуленни неме этгенле, тёртю ауушханды. Аус племядан 24, Хазрадж племядан 65 адам ауушханды. Мушрикледен 40-дан артыкъ адамны ёлтюргенле муслиманла. Ма ол неме бла ючюнчю джыл Ухуд къазауат ма алай бошалгъанды. Аллах айтса, андан ары келир дерсде айтырбыз. أقول سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.